Үөһээ Бүлүү улууһа наука эйгэтигэр бэрт үгүс ситиһиилэрдээх улууска үөрэхтээһин күүскэ сайдыбытын дьиҥнээх туоһутунан бу улуустан силис-мутук тардан үөскээбит дьон наука эйгэтигэр ситиһиилэрэ буолар. Сиһили биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Улуус бэйэтин иһигэр саамай кытыы нэһилиэктэриттэн холобур Сургуулук, Туобуйа курдук ыраах сытар сирдэртэн учуонай буолбуттарын ахсаана элбэҕэ киһини сөхтөрөр. Ол курдук историческай наука доктора Никита Деевич Архипов сахалартан анал үөрэхтээх археолог учуонайдартан биир бастакылара. Бу саха гуманитарнай культуралаах тыл-өс культуратын баһылаабыт буолан, кини бэйэтэ көрөр-истэр баҕата туох хаһан даҕаны харгыстамматах норуот буолан, бу олоҥхоттон наукаҕа, гуманитарнай наукаҕа баһырхайда киирбитэ диэммин түмүктээн этиэхпин баҕарабын. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Сэбиэскэй Союз народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев республикаҕа бастакыннан физико-математическай класс арыйыаҕыттан элбэх ыччат наука доктордара уонна кандидаттара буолбуттара. Олортон биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэҕириитин начальнигын наукаҕа уонна инновацияҕа солбуйааччы физическэй наука кандидата Филиппов Олег Егорович. Ити методика холобур ити туохтаабыт көмүскээбит методика систематизация и обобщение знаний диэн буоллаҕына ол үөрэтэр туохпутун физика үөрэтэр материалбытыттан хаамый тугун наадалааҕын дириҥэтэн үөрэтэр курдук уонна формулаларыгын үчүгэйдик оҕо өйдүүрүн курдук игин Онно систиэмэни холобур үлэлээппит. Үөрэхтээх дьон ахсаана төһөнөн элбиир да соччонон чинчийэр үлэҕэ сыстыан баҕалаах элбиир. Үөрэххэ, билиигэ-көрүүгэ тардыһыы дьиэ кэргэнтэн, оскуолаттан, алгыстаах алаһаттан саҕаланара. Онтон күөдьүйэрэ, сэриэдийэ умайан тахсара мунааҕа суох. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.